Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Cumaertesi künü UATV efirinde keçken iş aftasına yekün çekmektemiz. Keçken afta, fevral 26 vaqiaları añıldı. Reşat Ametov taqdirlendi ve Rusiye ile gaz davasında bir ğalebe elde etildi. İşğalde qalğan qırımlılar ile birdemlik mitingi Kiyevde keçirildi. Mustaqillik meydanında yüzlerce qırımtatarlar ve ukrainler toplaştı. Ellerinde ukrain ve qırımtatarlarnıñ bayraqları, em de Qırım siyasiy mabüsleriniñ portretlerini körmege mümkün edi. Bu kibi aktsiyalar tek Kiyevde degil de, Ukraina ve dünyanıñ diger şeerlerinde de ötkerildi. Fevral yigirmi altısı, Qırımda Ukraina ükümetini temsil etken cinaiy akimiyetniñ öz devleti, memleketi, halqına hainlik yapqan künüdir. Rusiye keyflerinde mühtekirlik etip, işbu akimiyet duşman devleti, Rusiyege Vatanımıznıñ qapılarını açqan edi. Ya tut trımayu fotografiyi hloptsiv, avtomaydanivtsiv naşih. Men Avtomaydan iştirakçileri, qırımlılarınıñ fotosuretlerini tutam. Bu, Vasâ, işğal başlanmasından soñ Akkira ğayıp olğan edi. Oleşka Sentsov ne yerde bulunğanını epimiz bilemiz. Özüm de qırımlım. Bizimkilerge de, ruslarğa da qaramanlarımız aqqında unutmağanımıznı köstermek içün keldim. Fevralniñ 26-sında ukrainlerniñ siyasiy taqipleri aqqında Forumda taqdim etilgen Kreml mabüsleri serlevalı vesiqalı film taqdim etildi. Bu, UATV ve Ukraina haber siyaseti nazirliginiñ umumiy leyhasıdır. Filmde qırımtatarlarnıñ yetekçileri, tevqiften keçken İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoznıñ ikâyeleri añlatıla. Film qaramanları arasında diger siyasiy mabüslerniñ tuvğanları da bar. Film dört tilge tercime etilgen, ukrain, qırımtatar, arap ve ingliz tillerine. Ukrain territoriyasını işğal etken, alâ daa siyasetke oynağan Rusiye bar. Aqiqaten ise insanlarnıñ taqdirlerinen oynay. İşbu taqdirler aqqında film. İnsanlarnıñ qasevetleri, Ukrainanıñ olarnı qorçalaycağına ümütleri aqqında film. Vazifemiz, bütün bu deşetni tam olaraq köstermek edi. Bu qadar. Menimce, yalıñız olayatqanını bilgen ukrain degil de, halqara seyirci de bu filmniñ esas seyircisi ola. Çünki biz bu filmde Kreml işğaliniñ aqibetleri, Kreml mabüsleri aqqında tafsilâtlı şekilde tarif etemiz. Bu arada Qırımda siyasiy taqipler devam ete. Cemaat faaliyetinen oğraşmaq yasağı ile eki yıllıq şartlı apis cezası. İşğal etilgen Qırımnıñ Kreml nezaretinde çalışqan Kefe şeer mahkemesi qırımtatar faali Suleyman Kadırovğa üküm çıqardı. O, Feysbukta Qırım Ukrainadır, er vaqıt edi ve olacaq yazğan izaatı içün Rusiye topraq bütünliginiñ bozuluvına açıq çağıruvlarında qabaatlı olaraq tanılğan. Mahkemeci Anastasiya Şapoval qayd etkeni kibi, Qırım Rusiyeniñ qısımı ola, Rusiye ise öz bütünligini qorumaq kerektir. Kadırov istinaf arizasını bermek niyetinde. Beklenilgen üküm. Rusiye Federatsiyası, Rusiye adliyesi er vaqıt Rusiye mahsus hızmetlerine tabi edi ve bu, olarnıñ şablonları boyunca er keske cinayet davalarını açqasını tasdıqlay. Bütün bizim siyasiy mabüslerimizge ait. Biz Rusiyeniñ bütün qıyış mahkeme basamaqlarını keçip, İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesine şikâyet arizasını berecekmiz. İşğal areketleri başlanğanda öldürilgen qırımtatar faili Reşat Ametov Ukraina Qaramanı olaraq tanıldı. Qaramannıñ Altın yıldızı Ukraina prezidenti Petro Poroşenko tarafından bu afta Reşat Ametovnıñ ağası Refatqa taqdim etildi. Resmiy merasimde Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov ve reis muavini Ahtem Çiygoz de iştirak ettiler. 2014 senesi Qırım Rusiye tarafından istilâ etilgende Reşat Ametov askerlik şubesine barıp, Vatanını qorumaq içün oña silâ berilmesini talap etken edi, lâkin muracaatı red etilgen edi. Tamam dört yıl evelsi, 2014 senesi martnıñ üçünde Aqmescitniñ merkeziy meydanında barışıq sürette narazılıq bildirgende, sözde Qırım samooboronası vekilleri tarafından tutulıp, maşnağa oturtılıp qaçırılğan edi. Martnıñ on beşinde ise bir çoq yara ve işkence izlerinen Reşat Ametovnıñ cesedi tapılğan edi. Reşat boysunmağan adam edi ve onıñ narazılığını aşmaq içün bu terrorcılar onı öldürmege istegenler. Lâkin o yaşay, qırımtatar halqınıñ hatırasında yaşay. Ve o sadece qaraman degil, o simvol oldı, Qırım içün küreş ve Qırımnıñ qaytaracağımızğa ümüt simvolıdır. Ve o ukrain halqınıñ qaramanı oldı. Ağam, Ametov Reşatqa berilgen bu adaletli ve yüksek ihsan içün sizge minnetdarım. Sayğılı Prezident, ölüminde qabaatlı olğanlarnı tapıp tutmaq ve cezalandırmaq içün ğayret etmeñizni rica etem. Ve bütün merametli adamlarğa, ukrainlerge, yetim qalğan balalarğa yardım etkenlerge teşekkür bildirem. Küzde Rusiyeniñ mahsus hızmetleri tarafından tutıp esir alınğan ukrain sıñırcıları Bogdan Martsın ve İgor Dzübak evlerine qayttılar. Ukraina ise Rusiye tarafına 2017 senesi yazda Herson vilâyetinde yaqalanğan FSB sıñır hızmetiniñ arbiylerini teslim etti. Deñişüv Harkiv vilâyeti Goptovka kiriş noqtası rayonında Ukraina-Rusiye devlet sıñırınıñ bitaraf yolağında olıp keçti. Qomşu devletler ise Rusiyeniñ gaz esirligi aqqında tüşünmelidir. Rusiye Stokgolm mahkemesiniñ qararına riayet etmeycek ve Ukrainağa berilmegen tranzit gazı içün tazminatnı ödemeycektir. Buña binaen, Rusiye gaz teslimatçısı olaraq işançını coya bile, bunı Ukraina prezidenti Petro Poroşenko beyan etti. Onıñ sözlerine köre, Ukraina Gazpromdan mahkeme qararınıñ eda etilmesini talap etecek. Bu arada Rusiyeniñ yekâne gaz şirketi nevbetteki mahkeme davası içün sebep açtı. Martnıñ birinde martta satılacaq gaz içün aldın ödemeni Kiyevge keri qaytarıp, gaz borusında basımını 20 fayızğa zayıflaştırdı. Tafsilâtlıca levhamızda ikâye etile. Para bar, gaz yoq. Arbitraj mahkemesiniñ qararından soñ Gazprom mart ayında Ukrainağa gaz bermeycek oldı. Mesele yarım milliard kubometrnen bağlı. Gazpromda red etüvniñ sebebi ilâve añlaşmalarnıñ olmamasınen añlatıla. Albuki, Naftogaznıñ malümatına binaen, bundan evel gaznıñ berilmesi esas olaraq aldın ödeme ile bağlı edi. Olar dey ediler, esaplarnıñ ödenilmesi yeterlidir. Biz bu esapnı ödedik ve Ukrainada suvuq, Avropada suvuq olğan vaqıtta, Avropada fiyatlar arttı, olar, dersiñ, yamanlıq yapıp, bizim qarşılıq kösterecegimizni isteyler. Biz qarşılıq köstermek mecburmız, yetmeycek kölemni biz Avropadan satın alacaqmız. Ukraina eki yıldan ziyade Rusiyeden gaz satın almay. Gaznıñ kene alınacağı bıltırki Stokgolm mahkemesiniñ qararı ile bağlı. Ükümge binaen, Naftogaz er sene eñ azından dört milliard kub satın almalı. Añlaşmanıñ müddeti 2019 senesi soñuna kele. Gazpromda mahkeme qararınen razı olmağanlarını bildirip, öz aqlarını qorumaq niyetinde olğanlarını beyan ettiler. Ukraina Telükesizlik ve mudafaa milliy şurasınıñ toplaşuvında Ukraina prezidenti Petro Poroşenko dedi ki, Naftogaz arbitrajnıñ ükümine riayet etilmesi ve para ödenilmesi Gazpromğa ait aktivlerniñ vaqtınca tutıp alınması talap etmeli. Mahkeme qararlarına riayet etilmese, bunıñ ğayet müim geopolitik aqibetleri olur. Böyle alda nasıl etip Avropa gaznıñ böyle teslimatçısına işana bilecek? Asılında, Şimaliy aqım eki ya da Türkiye aqımı aqqında laf yürsetilmek mümkünmi? Bu şirket, Naftogaz Ukraina teşkilâtınen ötkergen muzakeresinde mahkeme qararını eda etmeycegini resmiy şekilde beyan ete. Stokgolm mahkemesiniñ qararına köre, Gazprom gaznıñ naqil etilmesi içün yeterli qadar gaz teminlegeni sebebinden dört buçuq milliard dollardan ziyade Naftogazğa ödemek kerek. Lâkin Naftogaz ancaq eki buçuq milliard ala bilecek, çünki meblânnıñ bir qısmı 2014 senesi Ukraina içün alınğan yaqarlıq içün borcnıñ ödenilmesine sarf etilecek. Gazprom. Gazprom, Neftegazğa eki buçuq milliard dollar ödemeli. Bu pek optimistik netice. Zanımca, Stokgolm mahkemesiniñ qararı böyle olacağını az adam tüşüne edi. Gazprom buña keskin tarzda qarşılıq kösterdi, olar bunı beklemedi. Mahkeme ükmüni tenqit ettiler ve şimdiki ticaret amellerine uyğun olmağan areketler yapıp başladılar. Stokgolmde eki mahkeme yekünlengen ve qarar da alındı. Lâkin olar, intiqam almaq içün gaz bermeyceklerini beyan eteler. Eki buçuq milliard dollarnı Rusiye tarafı martnıñ birinde ödemege başlamalı. Vaqıt sozulğan er kün içün yarım milliondan ziyade cöreme qoşula. Eger de şimdi mahkeme qararı eda etilmese, Gazpromnen yapılğan bütün añlaşmalar işançsız olacaqtır ve Rusiye Ukrainağa ödeycek tazminatına nisbetten daa ziyade para coyacaqtır. Prezident Petro Poroşenko arbitraj mahkemesiniñ qararı eda etmeleycegine dair Gazpromnıñ beyanatı munasebetinen Avropa komissiyası ve Rusiye ile birlikte üç taraflı mesleatlaşuv ötkermege teşebbüsçi oldı. MİD energetik buhrannıñ ögüni almaq içün Avropa Şurasına nota yollağan. Amerika Birleşken Devletleri Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı daa bir yılğa uzattı. Sebep Ukrainanıñ topraqlarında yapılğan Rusiye tecavuzıdır. Bunı Beyaz Saraynıñ matbuat hızmeti beyan etti. Ukrainadaki vaziyet milliy telükesizlik ve ABD halqara siyaseti içün telükeli qala. Rusiye Federatsiyasına qarşı sanktsiyalar 2014 senesi mart ayında Qırım işğalinden soñ qabul etilgen edi ve er sene devam ettirilmekteler. Beyanatqa binaen, Ukrainadaki demokratik ceryanlar içün mania olğan Barışıq, istiqrar, telükesizlik, suverenitet ve topraq bütünligi içün telükeli olğan Rusiyeniñ bu tecavüziy siyasetini toqtatmaq içün işbu yaptırımlar, yani sanktsiyalar kerektir. Rusiye tecavuzını tutqan daa bir delildir, Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Amerika Birleşken Devletleri ve Donald Trampqa Ukrainağa tanklarğa qarşı Javelin raketa komplekslerini bermek qararı içün minnetdarlığını bildirdi. Bunıñ aqqında o, Feysbukta yazdı. Kongressniñ qararını Poroşenko tarihiy qarar dep adladı ve birlikte Rusiye tecavuzını toqtatmağa ve dünyanı onıñ ululıq hastalığından qorumağa mümkün olğanı aqqında eminligini bildirdi. Sayğılı seyirciler, bugünge de bu soñki haberimiz edi. Sizge barışıq tilemektemiz. Bizim yayınlarımıznı ve haberlerimizni Facebook ve YouTube'daki UATV Qırımtatarca saifelerimizde taqip ete bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız.